Amen, amen. Ci ni cul kɛ mal ji̱ gɔal Kuɔth diaal, guäthnikun diaal in te yɛn thi̱n kä cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Walɛ wä kɔn kä cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn canɛ ruac mi gɔaa liŋ ɛlɔ̱ŋ pan kä dämandan ni Gatluak or Gua̱n Muɔ̱c. Cɛ kɔn naŋ kä cut Libai kɛnɛ thiec kɛ kui̱ thɛk methni. Cɛ lat kɔn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dee kɔn relate kä na bɔkɛ jɛ, ta̱a̱ dee kɔn na cieŋ kɛ jɛ nɛy den dɔ̱ŋ cieŋ kɛ jiɛk kiɛ guic kɛ ɣöö cikɛ ro̱diɛn lot dee kɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn tekɛ naath kɛ kui̱ dueerikiɛn kiɛ kɛ kui̱ cieŋnikiɛn. Wa dee kɔn duer dee kɔn ɛ lo̱k, but kɛn ji̱ dueeri dee kɔn kɛ nhɔk cɛ kɛ ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ dueeri. Walɛ wä kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ruac kɔn kɛ mi cɛ lar ɣöö the Lord of the Sabbath, the Tuesday, the Lord of the Sabbath. Te kɔn kä buk in cɔal i̱ Mark, buk in cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ, but tëëkɛ riet ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋuan ti gɔw ti dee kɔn luäk rɛy jalanɛ te kɔn thi̱n as ji̱ Kuɔth. So nɛmɛ ɛ bukdan kɔn diaal kɔn ji̱ Kuɔth cul nɛ yɛ ɛ ɣöö banɛ jɛ bɛ liŋ kä thok dämandan. Banɛ focus kä Mark cio̱kä 2 bɛth 23 ɛ wä kä 28, kɛnɛ Mark cio̱kä 3 bɛth 1 ɛ wä kä 6. Ɛ lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ciök rɔm kɔn kɛ wi̱dan. Tëë ni rɛy ca̱ŋ lat kɔn mɛ bä walɛ ciök rɔm kɔn kɛ wi̱dan ɣöö cɛ lar ni ɣöö ci Yecu kä jiök ɣöö jɛn cäŋ lɔ̱ŋkä ca lat kɛ kui̱ ran, ɛ ci ran kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä, kɛ kui̱c ɛmɔ gat ran ɛ jɛn kuäär cäŋ lɔ̱ŋä. So mi kuäär cäŋ lɔ̱ŋä ni Yecu Kritho. A moc kɔn kɛ lɔ̱ŋ rɛy lo̱cni kɔn rɛy cäri kɔn kɛ kɔn bo̱o̱th kɛ ɣöö dee kɔn lat ni mi gɔaa rɛy ca̱ŋdɛ. Ci lɔcdä tɛth brother, ɛni bia ku ben yɛn yiëë Kuɔth, bi kɔn cu bo̱o̱th kä ŋi̱i̱cdan. Lɔcdä tɛth, thank you. Amen. Na liak tɛ Kuɔth kɛ cɛ kɔn nyɔk nɔnɛ kä cäŋ ɛmɛ. Amen. Luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, dee kɔn ɛ liŋɔ kiɛ dee kɔn ɛ luɔc Kuɔth Nhial. Kɛ Kuoth gɔɔyni. Ci lɔcdan tɛth kɛ canɛ cäŋ ɛmɛ. Cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ci kɔn ɛ nyɔk ɛ cuɔp ɛn walɛ. Ɛni canɛ ben kɛɛl, canɛ ben nyuur. Kɛ banɛ ruaacni gua̱ndan banɛ kɛ ben diany kɛɛl. A liak tɛ Kuoth in ci kɔn yop. Ɛn banɛ pal kɛ riet cɛ kiɛk. Lɔcdä tɛth Kuɔth malä kɛ ci kɛ no̱o̱ŋ nhiamdu tɛmɛ. Kuoth kɔk kɛ yiëëdu kɛ la rieniku mɛn indiɛn mɛn cɔpdiɛn rɛy lo̱cni kɔk. Cur Yecu Kuäär mi. Amen. Amen, amen. Gɔaa, tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, dee kɔn ɛ lar Kuoth ɔ. Kɛ cɛ kɔn cuɔp cäŋ ɛmɛ. Muk kɔn kä cäŋ ɛmɛ kɛn kɔn wä thi̱n. Canɛ liɛŋ pan kä cäŋ rɛwdɛ ɣöö ci ruany ci ŋak nɔm tuɔɔk kä Yecu kɛ naath kiɛ ji̱ gɔ̱rä kiɛ ji̱ Pɛrisi kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ɣöö gua̱ny kɛ Yecu kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin guic kɛ ji̱ dueeri kiɛ thol thol bɔkä. Ɛn ɣöö ŋu jäl kɛɛl kɛ nɛy ti ji̱ dueeri mɔ. So kɔn ruac mi gɔaa liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ ɛ pan ɣöö ci Yecu ben kɛ kui̱dan. Kɛ bä kɔn ben jakä gɔaa. Ɛn wanɛ kä Yecu. Ɛn cɔl ɛmɛ ni kɔn. Kɛ banɛ wä kä Yecu kɛ bi Kuoth in ci kɔn kɛn bi kɔn jakä gɔaa. Cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ banɛ liŋ ɔ. La lɔcdan kɔn cäŋ lɔ̱ŋ kä, cäŋ lɔ̱ŋ kä luɔt ni ɣöödi. Kä cäŋ lɔ̱ŋ kä ɛŋa puɔ̱nydɛ ɛn cäŋ lɔ̱ŋ kä. Thon ɛmɔ bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi cu jiɛɛn ɛ wi̱i̱ luaak Kuɔth ŋi̱i̱c jɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä. Ɛ min tekɛ luɔt. Kä ŋäci jɛ ɛn mɛn tuɔm ɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä thi̱n. The Lord of the Sabbath. Ɛŋa ɛn kuäär cäŋ lɔ̱ŋ kä? Ruac ɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kä cɛn bɛ tuɔɔk bä kä kɔn in walɛ ɛn ɣöö ŋäc kɔn ɛ ti ŋak nɔm mi di̱i̱t bä, ce̱tkɛ ŋak nɔm mi la̱tkɛ ti thi̱n in tɛmɛ. Kɛ ɣöö Ca cäŋ lɔ̱ŋkä. Ca guic i̱ cäŋ mi gɔaa mi rɛl rɔɔdɛ. Mi dee la̱t dee ŋuani diaal dee kɛ la̱t rɛydɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn go̱o̱r Kuoth ɛ. So ɛŋu ci Yecu wä lat? Ɛŋu ci rom kɛ jɛ mɔ kɛ ji̱ Pɛrisi? Ɛ Kuäär Yecu. Ji̱ Pɛrisi cikɛ go̱o̱ny mi di̱i̱t ci kɛn ɛ gɔny Kuäär Yecu kiɛ ji̱ kɔaarɛ kɛ ji̱ kɔaarɛ kɛɛl. Wa cikɛ rieet ti ŋuan ti com ni 39 ci kɛn kɛ lat. Tin guany kɛ ji̱ kɔaar Yecu kɛ jɛ kiɛ Kuäär Yecu kɛ yɛrdɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Cikɛ com ni kɛ rieet ti 39. Tin guany kɛ Yecu kɛ jɛ i̱ cɛ cäŋ lɔ̱ŋkä i̱ cɛ guur kɛ jɛ kiɛ cɛ ŋäc ɛ cäŋ mi gɔaa. Dee kɔr kulɛ thiec i̱ kä cäŋ lɔ̱ŋkä ɛŋa? Ɛŋu lot ɛmɔ cäŋ lɔ̱ŋkä? Kä ca ŋa̱ŋ lo̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ Pɛrisi kɛ Yecu kɛ ɣöö gɔny kɛn nɛy diaal ti la ji̱ kɔaar Yecu kɛnɛ Kuäär Yecu kɛɛl. Ci ji̱ Juudh i̱ cap ɛmɔ jɛ cu wä kɛ. Ŋu kɔn kä Baibol? Ɛŋu ci Baibol ɛ lat? Ti mak kɛ gɔ̱r kä jɛn Mak cio̱k 2 bɛth 23 kɛnɛ 24. Ɛŋu ca lat? Ca tha̱a̱ŋ i̱ Kuäär cäŋ lɔ̱ŋkä. Kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä kɛl, cu Yecu ret kɛ rɛy ka̱a̱ŋni bɛɛl, cu ji̱ kɔaarɛ jɛ tuɔ̱k kɛ mi töl kɛ wäth bɛɛl min wäkɛ kɛ ja̱a̱l. Bäth 14. Kä cu ji̱ Pɛrisi Yecu thiec i̱, nɛnɛ, ɛŋu latkɛ mɔ? Ɛŋu latkɛ mi ci rɔ lot ɔ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä? Nɛmɛ ji̱ ŋa̱ŋ mëë ci tuɔɔk kä Juudh kiɛ ji̱ Pɛrisi kɛ Kuäär Yecu kɛ ɣöö gɔny kɛn Yecu. Ɛn ɣöö ɛŋu latkɛ mi ci rɔɔdɛ lot ɔ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä? Car kɛn ɣöö kɛn ti̱i̱t kɛn cäŋ lɔ̱ŋkä. Duŋni ɣöö Yecu kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ ci kɛn cäŋ lɔ̱ŋkä thi̱n. Cua ruac mi ci kɛn ɛ kam nhial ɛn ɛmɔ. Cäŋ lɔ̱ŋkä ci kɛn ɛ kui̱ci ram ɛn la Kuäär cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ jɛn Yecu puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn Yecu puɔ̱nydɛ la Kuäär cäŋ lɔ̱ŋkä mɔ. Kɔn mi wä kɔn luaak Kuɔth banɛ jɛ ŋa̱c wänɛ ruacni kɔn kɛ Yecu. Ɛ jɛn Yecu la Kuäär cäŋ lɔ̱ŋä mɔ. Ɛ mi canɛ wä luaak Kuɔth bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ thamɛ wä kɔn ɛ pal. Thilɛ raradiɛn wä kɔn pal wä rom ni kɔn kɛ Kuoth. Wä ruacni kɔn kɛ Kuoth. Ala Yecu puɔ̱nydɛ. Nɛmɛ ca bay ji̱ Juudh kɛ jɛn gua̱a̱thdan kiɛ ji̱ Pɛrisi. Cikɛ Yecu bay ɛ jɛn ram ɛ Kuäär cäŋ lɔ̱ŋä mɛ pal kɛ mɔ. Ɛn pal kɛn kɛ kui̱dɛ kɛ jɛn gua̱a̱thdan. Kɛnɛ cop lɔcdiɛn ni ram ɛ ci ben ni ɛ lät na thuk Kuɔth ti gɔw ti jɛ ram ɛn pal na kɛ kui̱dɛ mi la Kuäär cäŋ lɔ̱ŋä. Cu go̱o̱nyä mɔ cu ben nhiam. Kɛ ŋu latkɛ mi ci rɔɔdɛ lot kɛ Kuäär cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ mi duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi latkɛ ni mi gɔaa kɛ jɛ ɛ ci mam mi jiääk. Ɛ jɛn ku Yecu kɛ lɔ jiök ɣöö i̱ cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ mi gɔaa. Cik mi banɛ wä liŋ piny i̱ yɔɔ. Kɛ ɣöö cäŋ lɔ̱ŋä ca la̱t kɛ kui̱ ran ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ca ka̱m raan. Ciɛ raan ca la̱t kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä. Cäŋ lɔ̱ŋä ca la̱t kɛ kui̱ ran kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r kɛl mi gɔaa. Banɛ jɛ wä jek piny i̱ yɔɔ kä bɛ̈n i̱ tet piny. Cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ mi lon ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi dee mi gɔaa dee la̱t kä jɛ. Yecu jakɛ naath kä gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä kɛ ɣöö guiy jɛ lät ni mi gɔaa kɛ ɣöö jɛn la Kuäär cäŋ lɔ̱ŋä mɔ. Kɛ ɣöö cɛ mi jiääk ni la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ ɣöö jɛn la Kuäär cäŋ lɔ̱ŋä mɔ. Jɛn ram ɛ pal kɛ. Mɛn paŋ na mɛn pal kɛ ni jɛ wä na luaak Kuɔth kɛ kui̱dɛ. So jɛn kun a lɛ nyuɔth ɣöö cäŋ lɔ̱ŋ kä ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa. Mi dee mi gɔaa la̱t kɛ jɛ. Kɛn jaak ci buɔth kɛ näk. Kɛ go̱o̱r kɛn mi̱eth. Kɛ mi̱eth ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi jak puɔ̱ny raan kä bi buɔ̱m. Ɣän täämɛ mi näk buɔthi. Ci ruac Kuɔth ci dee liŋ. Ci ma latkɛ cɛ dee wä lɔcdu kɛ tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ. Cɛn ku Yecu nyuɔ̱th na ɣöö cäŋ lɔ̱ŋ kä duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi latkɛ kɛ kui̱ ran mi dee ran la̱t ni mi gɔaa kɛ jɛ ci ma mi jiääk. Kɛn ci kɛn cu ba̱y. Ci kɛn ɛ ba̱y. A ram ɛ ruac kɛ kɛ mɛ. Ɛ jɛ ram ɛn la kuäär cäŋ lɔ̱ŋä. Cu ji̱ ja̱a̱k cikɛ wä kɛ ɣöö bikɛ mi̱eth ɛmɔ cam kɛ ɣöö bi pua̱nykiɛn bikɛ gɔaa. Nɛmɛ jɛ ruac ëë ci Kuäär Yecu rom kɛ ji̱ Pɛrisi. Kɛ ɣöö nyuthɛ ni kɛ ɣöö cäŋ lɔ̱ŋkä duɔ̱ɔ̱r mi la̱tkɛ ni mi gɔaa kɛ jɛ ci ma mi jiääk. Ŋäc kɔn ɛn täämɛ mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ pua̱ny kɛ ɣöö bɛ gɔaa. Ɛ Yecu ci duer. Ɛ ɣöö lät i̱ mi gɔaa kɛ kui̱ pua̱nydu. Cikɛ mi ci buɔth inäk di mi̱th. Kɛ ɣöö bi mi latkɛ bi kulɛ liŋ. Ci rɔ mɔ mi ci ciekda bä kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä dee jakä ɣöö bi mi̱th kiɛ dee lat kä mi gɔaa mi bi puɔ̱nydɛ gɔaa kɛ jɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r kɛl mi gɔaa kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋkä. Nɛmɛ ku Yecu lɛ ben lat ni gɔɔy cäŋ lɔ̱ŋkä. Mi wä kɔn kɛ wä nhiam ɛŋu ci Yecu ɛ lat? Nɛmɛ cɛ lat ɛ wä ni kä cäŋ ni kä bäth ni kä 28. Kä 25. Kä cuɛ jiök i̱ ɛ kɛn yɛn mëë ca lat ɛ Dee-bid ku bet kuɛn. Mëë go̱o̱rɛ mi̱eth mëë ci buɔth ɛ näk kɛnɛ nɛɛkɛ tëë tekɛ jɛ kɛɛl. Wäl bäkɛl ɛ 26. Cuɛ wee rɛy luaak Kuɔth mëë Abiathɛr ɛ jɛn la bo̱o̱th palä in di̱i̱t. Kä cuɛ juray nhiam Kuɔth cam min ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee cam raan ɛ naath ɛ ni bo̱o̱th palä kärɔa dee jɛ cam ɔ. Kä cuɛ tha̱a̱ŋdɛ ka̱m nɛɛkɛ tekɛ jɛ kɛɛl, tëë tekɛ jɛ kɛɛl. Kä jɛrɛ wi̱cdɛ bärɔw kä cuɛ kɛ jiök i̱ ca cäŋ lɔ̱ŋä la̱t kui̱ ran ɛ ciɛ raan ca la̱t ɔ kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋkä. 28. Kɛ inɔ gɛ ran jɛn kuäär ɛmɛn cäŋ lɔ̱ŋä bä. Amen. Ci Yecu cɛ kɛ tiɛm mëë ci Dee-bid ɛ la̱t. Cɛ kɛ jiök i̱ kɛn yɛn mëë ci Dee-bid ɛ la̱t. Kɛn yɛn nɛnɛ. Kɛ ɣöö ɛn Dee-bid mëë tëë rɛy ko̱r ni juɔckɛ jɛ ɛ Thɔɔl kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Cɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ rɛy jal ëë ti thi̱n. Mëë cɛ wä luaak Kuɔth. Cɛ thiec kä ɣöö ɛŋu te luaak ɔ kiɛ ɛŋu dee nɛy cam. Ca jiök ɛ ni da̱a̱ bä mɛn la duŋ palkä mɛn ca rialikä la ɣöö jɛn te thi̱n kärɔadɛ mɔ. Ɛn mëë ci Dee-bid ɛ ka̱n jɛn ku Yecu ɛ la wä tiɛm na kɛn yɛn mëë ci Dee-bid ɛ la̱t. Kɛn yɛn ɛnɛ kɛ ɣöö cɛ mi dee la̱t ɛ bo̱o̱th palkä cɛ wä la̱t ɛ jɛn. Kä cua kuɛn ni ci duer. Kɛ ɣöö lät ni mi gɔaa kɛ kui̱ tëëkädiɛn. Kɛ ɣöö cam kɛnɛ kɛ ɣöö bikɛ mi̱th kiɛ bi kɛnɛ cam kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ kɛ ɣöö bikɛ tëk. Ɛ jɛ ku Yecu na la wä tiɛm mëë ci Dee-bid ɛ la̱t. Ɛn ɣöö nɛmɛ la̱tkɛ jɛ kɛ kui̱ raan ɛ ci raan kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ɛn cäŋ lɔ̱ŋ nɛmɛ ca la̱t kɛ kui̱ raan. Kɛ ɣöö mi gɔaa kɛ raan ca ka̱m kɔn kɛ ɣöö gɔaa kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ban la̱t ni mi gɔaa mi lot rɔɔdɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä ci ma mi jiääk. Jɛn ku kua ku Yecu na lɛ wä tiɛm mëë ci Dee-bid ɛ lat ɛ ɣöö nɛmɛ ci mi dee lat. Duŋni kɛ ko̱ gɔɔyɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ tek kɛ mi̱ethdiɛn kɛ juray. Kɛ ɣöö bɛ kɛ tek Yecu wä jiök i̱ nɛnɛ jɛ. Ɛmɛni kɔn bä walɛ. Ɛ jɛn banɛ la̱t kɛ ɣöö ram mi la kuäär cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ Yecu. Banɛ mi gɔaa kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä banɛ jɛ la̱t. Banɛ jɛ nyuɔ̱th. Ce̱tkɛ mɛ cɛ lar ɣöö cäŋ lɔ̱ŋä ca rialikä kɛ kui̱ ran. Ɣöö ba la̱t ni mi gɔaa rɛydɛ. Ŋu kɔn kä Mathiu 6 wä 6. Ɛŋu cɛ lat ɔ? Ɣöö banɛ jɛ nyɔk mi kuɛn kɔn. Cu Yecu lɛl i̱ wä rɛy duëël dulɛ ji̱ Juudh kä ti wut mi cɛ tetdɛ niŋ thi̱n. Kä bɛ̈ɛ̈rɛw ku nɛy diaal Yecu diɛl guic kɛ ɣöö görkɛ jɛ bikɛ jɛ gɔany mi derɛ tetdɛ jakä gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ɛ ji̱n ka̱th ëë ci tuɔɔk ɛn ɛmɔ kä Yecu kɛnɛ nɛy diaal tëë guic kɛ Yecu kiɛ gɔany kɛ Yecu. Ca nɛy ti tekɛ jua̱th kiɛ ram mi cɛ tetdɛ niŋ cɛ ben kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Cɛ ben luaak Kuɔth. Cu nɛy diaal gui̱cni Yecu kɛ mɛ bä la̱t ɔ. Kɛ guic kɛnɛ ɣöö ram mi tekɛ mɛny kiɛ tekɛ buɔ̱m. Ci rɔɔdɛ lot ɣöö dee a ben rɛy luaak Kuɔth. Kä cɛ gɔaa bä ɣöö dee lɛ ben jakä gɔaa. Kɛn yɛn ɛ nɛn nɔmɔ kula tiɛɛl mi tëëdi. Ɛ tiɛɛl mi tëëdi dee kɔn ɛ kuil ɛ guic. Kɛ nɛy diaal ɛn nyier kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi tekɛ raan mi dee mi gɔaa lɛr kä raan kɛ jɛ. Cu tiɛɛl ɛmɔ cu tuɔɔk kä naath ɛn ɣöö la̱rkɛ jɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee ram ɛmɔ dee jakä gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Cu ji̱ Juudh cukɛ Yecu diɛl guic kä la̱tdɛ bɛ la̱t ɔ kɛ kui̱ ram ɛmɔ. Kɛ guic kɛn ɣöö kɛn kɛ bath rɛy cärkädiɛn. Guic kɛn ɣöö kɛn kɛ bath rɛy cärkädiɛn. Ŋäc kɛn jɛ cäŋ lɔ̱ŋkä rɛy ŋuɔ̱tnikiɛn kiɛ rɛy ruaacnikiɛn. Kɛn ci kɛn cäŋ lɔ̱ŋä ci kɛn ɛ lot. Kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ci kɛn ɛ bay. Ɛ kɛn ci Yecu kɛ lät tini. Cikɛ cɛ cäŋ lɔ̱ŋä cɛ bay. Kɛnɛ cäŋ lɔ̱ŋkä min lurɔɔdɛ kɛ ɣöö dee lani mi gɔaa kä jɛ. Yecu ɣöö bay. Kɛn kɛn kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Yecu ɛ lät ŋɔak ɛmɛ, ɛ lät ŋɔaani mɛ jak na kä tëkɛ. Jɛ la kuäär cäŋ lɔ̱ŋä mɛ lät ŋɔaani diaal tin kɔw kä jɛ. Kä bä dhɔk ɛ jɛ ni nɛnɛ. Kä cu wut in cɛ tetdɛ niŋ diɔ̱ɔ̱k i̱ ber wanɛ mɛ. Kä bä ŋuan. Kä cuɛ kä thiec i̱ ɛ mith ila cuɔ̱ŋɔ ɛn ɣöö ba la̱t. Ba la̱t mi gɔaa la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kiɛ la̱t mi jiääk. Gɔaa ni ɣöö ba raan tëk kiɛ gɔaa ni lia̱a̱dɛ. Kä cukɛ biɛt. Cu Kuäär Yecu cuɛ thiec mi bec bec cuɛ ka̱m kɛ ni ɣöö dee gɔaa ni lia̱a̱ raan kiɛ dee gɔaa ni ɣöö dee raan tëk. Dee gɔaa ni lia̱a̱ raan kiɛ dee gɔaa ni ɣöö dee raan tëk. Nɔmɔ cɛ ca̱riɛn cɛ yic. Kɛ ɣöö guic kɛn ɣöö ɛ thok tëk raan ɛ pic mi wä kɔn kä ɣöö tëk raan gɔaa ni jɛn kä ɣöö dee raan li̱w. Duŋni ɣöö cikɛ Yecu gɔany kɛ ɣöö Yecu lätdɛ mi ci rɔɔdɛ rot kɛ kui̱ cäŋ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Nɔmɔ go̱o̱ny mi kui̱ kɛn ɛ cikɛ bath rɛy cärikiɛn. Kɛ ɣöö lät kɛn ti jiäk ni ɣöö lar kɛn ɣöö i̱ ca raan dee jakä gɔaa kɛ jɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Nɔmɔ nyuuth ni ɣöö cikɛ bath rɛy cäŋ lɔ̱ŋkä mɛn tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ba raan tëk ɛ mi gɔaa kɛ kui̱ ran. Ɣöö bi raan tëk gɔaaɛ. Ɛ mi dee nhɔk kä ɣöö dee raan tëk kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö cɛ ben jɔɔc inɛnɛ ci duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ben te Yecu ɣöö la̱t. Cikɛ jiök ni Yecu i̱ ci mi gɔaa. Jɛn ku Yecu ɣöö jiök ɣöö dee gɔaa ni lia̱a̱ ran kiɛ dee gɔaa ni ɣöö ba raan tëk. Kä bɛ dhieec cukɛ guic kɛ waŋ lɔaac kä cu lɔcdɛ jath kɛ buɔ̱m. Guic kä cu lɔcdɛ jath kä cu kɛ guic kɛ waŋ lɔaac kä cu lɔcdɛ jath kɛ buɔ̱m wecdiɛn. Kä cuɛ wut in daan jiök i̱ riny tetdu. Cuɛ jɛ riny kä cuɛ tetdɛ cu gɔaa. Kä bɛ bäkɛl cu ji̱ Pɛrɛthi wä raar kɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ wä ruac kɛ i̱ ro̱o̱diɛn kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö görkɛ näkdɛ. Nɔmɔ cu jath lɔaac mi di̱i̱t cu tuɔɔk. Kä ta̱a̱ yɛ ci tuɔɔk rɛy luaak Kuɔth. Ci kɛn ɛ kui̱c Yecu bëë kɛ ɣöö bɛ na ben kɛn. Kɔn ben kɛn kɛ tëk ɛmɛ rɛy jua̱th kɔn. Kä bä kɔn ben kɛn kɛ tëk ɛn rɛwdɛ mi liip kɔn. Ci kɛn ɛ kui̱c Yecu ci ben ɛ jɛn ram ɛ bi na ben kɛn rɛy riŋnikiɛn. Bɛ na kɛn kä tëk ɛmɛ kä bɛ na kɛn bä kä tëk ɛn dɔ̱diɛn ni bi ben. Kɛ lia̱a̱ dee kɔn näk kɛ lia̱a̱ mi dɔ̱raar. Yecu ben ka̱n kɛ ɣöö banɛ wä rɛy kɛn kä mi dɔ̱raar. Ɛn cap ɛmɔ kɛnɛ cop kä ji̱ Juudh ɛn ɣöö kɛn kɛnɛ guic ɛn Yecu ci ben ɛ jɛ ram ɛ ben a ben kɛn. Kɛn kɛ rɔ guic jiäkni kɛn cikɛ guic ni nɛy ti kɔ̱kiɛn jiäkni kɛn. Kɛn kɛnɛ guic cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi dee lat ni mi gɔaa kä ji̱. Kä kɛn kɛn rɔ guic bä cikɛ bath rɛy cɛr kä kiɛn. Cikɛ bath bä rɛy palkä mɛn pal kɛn. Kɛn kɛn ŋi̱c Yecu mɛ jɛ la kuäär cäŋ lɔ̱ŋ mɛ pal na kui̱dä. Car mi cien ɛmɔ dee kɔn kulɛ kui̱c di̱i̱n wal. Kɔn nɛy tin tëk tin täämɛ kä liŋ ruac ɛmɛ. Ɛŋu dee wä lɔcdan ɔ? Ɛŋu dee wä lɔcdan ɔ? Ɛŋu dee kɔn ɛ lat ɛmɔ gɔaa kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋkä? Ɛn cäŋ lɔ̱ŋkä ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ kui̱dan. Ɛn ɣöö wä kɔn rɛy luaak Kuɔth ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö röm ni kɔn kɛ Kuoth ala Yecu puɔ̱nydɛ. Jɛn wä ruac kɛ kɔn ɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö banɛ pal kɛ ji̱ jua̱thni. Nɛy ti diaal ni tekɛ riɛk pua̱nynikiɛn tin ci lɛri thöp kɛ ɣöö bi na pal kɛ kui̱diɛn. Banɛ pal kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ kui̱ teekädiɛn. Ɛ mi gɔaa kɛ ɣöö banɛ jɛ la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Kɛ ɣöö wurɛ mi kɔn kɛ Kuäär Yecu rɛy cäŋ lɔ̱ŋkä. Ɛn kɔn a cup lɔcdan kä canɛ jɛ ŋic ɛn ɣöö ram mi pal kɔn ɛ jɛn Yecu puɔ̱nydɛ. Jɛn ɛ ruac kɛ kɔn rɛy cäŋ lɔ̱ŋkä. Gɔaa ɣöö banɛ wä luaak Kuɔth, ɣöö banɛ wä ruac kɛ Kuoth. Banɛ dueer kɔn diaal banɛ kɛ wä thuk. Banɛ bi pal kɛ kui̱du kä bi pal kɛ kui̱ raar radiɛn. Nɛmɛ jɛn ɛ ku Yecu ɛ lat ɣöö banɛ mi go̱o̱k gɔy banɛ kɛ lat kɛ kui̱ nɛɛni. Tin guic kɛ jiäk kiɛ te tekɛ bum. Ci Yecu cu pal kiɛ cɛ nɛy diaal te tekɛ guäth bɛy bɛy cɛ kɛ cu cɛ kɛ jakä gɔaa. Yecu nyuɔthɛ ni rɔɔdɛ ɛn ɣöö jɛ ɛn la kuäär cäŋ lɔ̱ŋä. Duundɛ ɣöö ca bay nɛy diaal te tekɛ jɛ kɛɛl. Ruac ɛmɛ ruac mi bec bec mi dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn bööth palkä ci kɛn Yecu ci kɛn ɛ gɔny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ lät diaal ci Yecu kɛ la rɛy cäŋ lɔ̱ŋkä. Ko ci Yecu ci raan jakä gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ko mi gɔaa ɣöö dee la̱t. Ci jaak bä cikɛ mi̱th kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä ko mi gɔaa mi dee la̱t. Ko dee kɛ puɔ̱nykiɛn dee kɛ buɔ̱m. Duundɛ ɣöö kɛnɛ wä lɔ ji̱ Juudh nɔmɔ cuɛ cua mi bec bec mi ci nyuɔ̱th ɣöö ci Yecu cɛ cäŋ lɔ̱ŋä cɛ töl. Ɛ cikɛ go̱r ɣöö bi kɛn ɛ näk. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö lät rimɛ gɔaa kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ɛn gɔaa ɣöö cäŋ lɔ̱ŋkä duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi lot rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö dee la̱t ni mi gɔaa kɛ jɛ. Ci ɣöö dee la̱t ni mi jiääk kɛ jɛ. Ci Yecu kɔn min kɛn rɛy dueeri kɔn, rɛy riŋni kɔn. Kɛ ɣöö mi gɔaa kɛ ɣöö banɛ ka̱n tëëkɛ banɛ jɛ jek. Nɛy diaal ëë ci Yecu kä kɛn. Kɛ cɛ juɔth diaal ëë cɛ wuuc puɔ̱ny nath. Ɛ ɣöö gɔaa ɣöö dee ti gɔw dee kɛ la̱t. Nɛmɛ jɛ ruac ëë ci Yecu lat ëë ci rom kɛ ji̱ gɔ̱rä kiɛ ji̱ Pɛrisi kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ni kɔn wanɛ luaak Kuɔth, wanɛ pal kɛ kui̱ mäthnikɔn. Canɛ mäthnikɔn te tekɛ juath, canɛ kɛ guil ciëëni. Kɛ ɣöö mi gɔaa kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ce̱tkɛ mëë ci Yecu ɛ nyuɔth ɛn ɣöö banɛ mi gɔaa, banɛ ti gɔy, banɛ kɛ lɔr kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋkä. So ɛn ɛ jɛn ɛ dee kɔn liŋ kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. So ɛn ɛ banɛ pal. Danɛ te lɔaac gua̱a̱ra. Mɛ gua̱n cuŋni kɛ riɛt kur tin la kɛ mi kɔ. A din cakɛ nyuuth nhiamdu ku bakɛ kuɛn. Kɛ ŋɛɛni gua̱din ɣöö bi yiëëdu min ro̱ŋ bi kam kɔ gua̱din kɔ bɛ kɔ nyuɔth thɛɛni diaal. Ti ca lat kɔ kɛ ŋa̱th kɛ jɛ gua̱din ɣöö wä da̱rɛ ca̱ŋ lɔ̱ŋkä. Ɣöö bakɛ wä jɛ kɛ ji̱ kɛ bakɛ rikɔ diaal. Tin cuc nɛy in tɛmɛ kin cuc nɛy kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bakɛ nööŋ ji̱ gua̱din kɔ bi wä ruac kɛ kɔ. Kɛ bakɛ pal kɛ kui̱ mɛnhä kɔ. Gua̱din kɔ mi gɔaa kɛ kui̱ kɔ dee lat kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Bo̱th kɛ gua̱din rɛy ni̱ni tëëkɛ diaal tin ci ka̱m kɔ. Bɛ bo̱th gua̱din bɛ bukɛ yop kɛ wä rɛy ni̱n diaal bɛ ben tɔ. Nhökdu kɛnɛ gɔɔydu bo̱th kɛ gua̱din kɛ liɛŋ riɛnäku. Ci Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen, amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Thank you, brother. Kuäär Kuoth bɛ ji̱ poth, kä bɛ ji̱ rep bä ko bi nɛ luäk kɛ ŋi̱i̱c ruacni Kuɔth all the time. So ɛn ɛ canɛ jɛ liŋ bia tekɛ mal bi kɔl jɛ kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Bye.